Agy, Agy. Chodź do mamy, chodź tu. Chodź do mamy. Chodź do mamy. Chodź do mamy. Łapo. Jak ty trzymasz? Bo się zaraz przewrócisz. No. Co tak spoważniałeś? Co tak spoważniałeś? Chodź do mamy, chodź do mamy, chodź do mamy. Hej! Filip! Chodź tu, Śnieżku. Ja pomała. Co to za kasłanie? Chodź do mamy. Już ciężko? Ciężko? Co? O! O! Się odbiło, Filipowi. Bo ty pieronko się zaraz przewrócisz. Hej, hej, hej. Śmiejesz się? Śmiejesz się? Co? Co? O, jaka ślina! Ale ślina! Ale ślina! Hej! Hej! Chodź do mamy, chodź do mamy! Chodź do mamy! Chodź! No chodź do mamy, chodź do mamy, chodź do mamy! Daj rękę, daj rękę, daj rękę! Filip! Daj rękę, daj rękę, daj rękę! Pokażemy tacie, wiesz? Jakie banie lecą! Jaka ślina! Ojej! Ojej! Ale ślina! Filip! Chłopcze! Kończymy? Kończymy film? Co? Kończymy film? Zmęczyłeś się? Kończymy. Przewrócisz się? O, na rękę jak ślina poleciała, na rękę jak poleciała Filipowi. O fu! O fu! Powiedz cześć, tata. Powiedz cześć, tata. Cześć, tata. Cześć, tata. Ślinę ci przesyłam. No. Dobra, koniec. Koniec.